بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Aijja mui Ataullah Abu Ammar Jununi, Amir, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army, duniyar mazé, duniyar kuna kunar mazé zedún niki Rohingya koum ókkol asó, mor e koumoré, mor Rohingya koumoré nosiyot goittó somor, ar e hotár appeal gorómor. Yián ki buli hoilé, onora ze ze mulukor mazé asó, ze ze decór mazé asó, onora dec inor kanunor hefazot goríba, kanunoré mani zaiba, mukammal touroré kanunor follow goríyoré ehteram gorí zaiba. Honódin honó hélaf worzi nogoríba. Ar hás gorí mor noujuwan ókkoloré mui mukátib gorómor, e hotán hoitó somor, mor noujuwan báiyain, onora koumor foór ókkol mustakbalor. Onora koumor becá becí acá arzu ókkol, ótolla buli onorar uore ekkán becá becí boro zimmadar asé, zimmadari asé, yián ki buli hoilé, onorar uore wajib de, onora hámica keéngoríyoré torokki goríba, Rohingya koumor bálai saiba, yiánor mazé kucíc goríba, ar hás gorí taalim hásil goríballa becá becí kucíc goríba. Yárfore yiáno onoráre zanai dito somor, saiyó goltir sáte honódin honó duniyar honó terrorist group loi taalluk goríba. Zodi híndala óiye dé óile e hotá onorá nofoóraiyó. Rohingya koumolla yián becá becí bodnamir sobob bonibó. Ótolla bóliyoré añára amón koum de, duniyar uggúa bicí amón koum, sobor wala koum, duniyar honó golot ciz loi taalluk norakí de, yián onorá nizor amól loiyoré duniyaré deháiba. Yárbaade aññí fura duniyar noujuwanoré, añár Rohingya koumoré, añár Rohingya báiyaindóre yiáno hoiyúm, onorá duniyar mazé aijja zibá niki uggúa becá becí insanoré hálak gorí féla de, fúrai féla de, índala uggúa ciz, ziín niki nicá ówar, nicá goríyoré, boóut dhoilla tablet ókkol, boóut dhoilla ciz ókkol loiyoré, nicá goríyoré, insanor jisim mori zagói, insan mori zagói, noujuwanor takot fúrai zagói, ei cizoré onorá istemalo nogoríba, ná háiba onorá, ná inor bizines goríba. Eçé hás goríyoré aññí Arkanor noujuwanoré yiánor mukátib gorír. Onorá zibá niki ehón eçé tabletor silsila soler, e tablet bilkúl bon goríba, ná íbar mazé besa kina goríba, ná onorá háiba. Aññí acá gorír de e hotáre onorá mani zaiba, kiyólla buli hoilé e nicá ówar ciz íine insanoré bilkúl fúrai féla, bútore insan íba baki notáke. Yárbaade mui mor Rohingya koum ókkol duniyar ze ze decór mazé asé, aramor sáte amon edde sefti ar zetodilla zorurot ókkol fura gorí farer, hé dec ókkolor raza ókkolor óiti ar é decór koum ókkolor cúkuriya ada gorómor, ítara mor Rohingya koumoré hár ekkán hók diyoré raikké. Kiyólla buli hoilé mor koum, mor Ruháingor mazé, mor Arkan decór mazé ze niki amon edde sefti nofa, híin onorá mor koumoré diyó, ótolla mui onorár becá becí cúkuriya ada gorómor. Yár fúañti fúañti mui Bangladecóre, Bangladecór goórment óiti Bangladecór midiyaré e hotá zanaitó somor. Ó báiyain, onorá nizor hístorire soó, onorá azadi loi baiccór mazé, azadir agottí hoto dhoilla dukkór mazé accíla, onorá hoto dhoilla nizor hókottí mahrum accíla. Toi onorá hók íin loibólla bóliyoré hoto hoto lákor kurbani diyó, ar zuddó goríyoré nizor hókkoré loiyó, zetodilla niki mehérum accíla, onoráre mahrum gorí raikkíl, índala hókkoré aijja nizor ekkán dec banaiyóre onorá yiánor hókdar boinnó. Índala aijja onorá hoói faro, añára 70 bosór lóti, añáráre 70 bosóror uore ógiyoi, añáráre zalem goórmente becá becí zulúm gorí gorí aijja tók raikké, ar hár ekkán añárár buniyadi hók añáráttí loi félaiyé, yián onorá zano. Ótolla bóliyoré onorá government óiti, media óiti, añára Rohingya komzur koumoré onora rahám goríba buli acá gorír. Ar Borma government ore añí fitna hoóir, tui zibá niki duka jari raikkós, duka ibá bon gorí félagói, duka ibá bon gorí félagói. Tui hás goríyoré hár ekkán zagar mazé zedún niki hók ókkol diya forer, ín diyoré tor zagar mazé tui zagói, eçé Rohingya koum óiti oinno oinno koumoré tui tong nogoris. Yián añí añár e hotá loiyoré hotá céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.